Selamlar. Şu anda elimde bir ip var. Peki size bu iple hayatta kalabileceğinizi söylesem bana ne söylersiniz? Eğer düğüm ve bağlama tekniklerini biliyorsanız hayatta kalabilirsiniz. Günlük hayatınızda da outdoor faaliyetlerinizde de kullanabileceğiniz benim en sık kullandığım birkaç düğümü göstermek istiyorum. Şimdi diyelim ki bir tane tarp kurduk ve bu tarpın bağlantı noktalarını yani rüzgar gergi perlonlarını kazıklara bir ip gereceğiz değil mi? Bunun çok basit, çok etkili bir yöntemi var. Bu düğümü bu video içerisinde defalarca göreceksiniz. Hadi hızlıca şu gergi bağlantısını yapalım. Kısa ipi tuttum, çevirdim şu şekilde. Bakın burada bir göz var, bir de kuyruk var. Kuyruğu aşağıya aldım. Gözün içerisinden çektim. Kuyruğu çekmeden diğer ipi çekmeye başladım ve bu bunu sıkıştırdı. Şu an bu bunu tutuyor. İşim bittiğinde de tuttuğum kuyruklardan çektim ve açıldı. Tamam, şimdi burayı bağladık. Peki buradan kazağa nasıl bir bağlama yöntemi seçeceğiz? Bu da aslında daha önce illaki duymuşsunuzdur. Kamyoncu bağıyla yapacağız. Kamyoncu bağını ben çok fazla tercih ediyorum bu tür kullanımlarda. Ama standart bir kamyoncu düğümü atmayacağız. Kendisini kitleyebilen bir kamyoncu düğümü atacağız. Ama çok basit, çok etkili ve birçok alanda kullanabileceğiniz bir bağlama yöntemi. Hatta kamyoncu bağını odun sıkıştırmada kullanabiliriz, işte mat sıkıştırmada kullanabiliriz ya da aklınıza gelebilecek, türetebileceğiniz birçok noktada kullanabiliriz. Bu demin de dediğim gibi alternatifli kullanımları göreceğiz bu videoda. Yapacağımız şey şu, olduğu noktada ipi şöyle bir çevirin, göz oluşturun. O gözün içerisinden de şöyle bir halka çekin. Daha sonra kazıktan geçin ipinizin kalanıyla. İpin uç tarafını da getirin. Bu oluşturduğumuz gözden bir tur geçirin. Ondan sonra ikinci turu da geçirin. Ve yavaş yavaş ne yapın? Sıkın şöyle. Çektiğiniz zaman bu bunu kilitleyecektir. Makara sistemine benzer. Bakın. Şu an bayağı gergin durumda. Ve bunu açmak da çok basit. Hemen şurada aşağıda bir tane nokta vardır. O noktaya terse doğru atarsınız. O da açılır. Burada şöyle bir durum da var. Mesela bu ipin bu kısmı da nasıl açılıyor biliyor musunuz? Terse doğru çekin. Şöyle kavrayalım. Terse doğru çekince kendiliğinden açılıyor. Ayrıca bunu da söylemem gerekiyor. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada bir beğen tuşu var. Beğen tuşuna basın, yorum yapın, ne bileyim etkileşim kurun ki bildiklerini aktarmak isteyen, yeni bilgiler edinmek isteyen bir kanalın büyümesine yardımcı olun. Şimdi bir kazık bağını göstereceğim. Kazık bağının iki farklı yönteminden bahsedeceğim size. Aslında ikisi de aynı işlevi görüyor. Yani bir şeyi sabitlemek istediğimiz zaman bir malzemenin üzerine bir malzemeyi iple sabitleyip onu çekmek istediğimiz zaman ya da oradan destek almak istediğimiz zaman canımıza emanet etmeyeceğimiz bir iş yapacağız. Atıyorum bir şey asmamız gerekiyor. Bir hat kurup böyle kendimize orada bir dayanak noktası oluşturmamız gerekiyor. Burada kazık bağını kullanabiliriz çok rahat bir şekilde. Ya da şu önümde gördüğünüz gibi bir odun vardı. O oduna eğer bu kazık bağını atarsanız onu sabitler ve çekiştirebilirsiniz. Ya da oradan dediğim gibi dayanak noktası oluşturabilirsiniz. Çok basit ve çok güzel bir yöntemdir. Bunu mutlaka görmenizi ve bilmenizi isterim. Şimdi bağlamak istediğimiz malzemenin üzerine ipimizi şöyle attık. Hemen döndük. Bir tur daha attık. Bakın elimde bir tane X var, görüyor musunuz şu anda? X'i oluşturduk. Şimdi ipin geri kalanını da bu X'in hemen içinden tuttuk ve karşıya attık. Sıktık çift yönlü ve şu anda kazık bağımız oldu. Peki bu bağlama yöntemini gerçekten kazık gibi duran bir odunda yapsak nasıl olur? O da çok basit. Şöyle yapıyoruz. Sağdan sola bir halka. Döndük. Sağdan sola bir halka. Sağdaki halkayı soldaki halkanın altına getirdim. Şu oluşan boşluğu da geldim. Kazığa yerleştirdim ve iki taraflı sıktım. Şu anda bir kazık bağı daha atmış oldum. Bakın. Şu anda asılıyorum zaten. Gördüğünüz gibi herhangi bir oynama yapmıyor. Sıra geldi çeki düğümüne. Şimdi şöyle düşünün. Hepimiz araziye çıkıyoruz. Araziye çıktığımız zaman bu yolda kalma durumlarıyla karşı karşıya gelebiliyoruz. Burada arabayı bağlayabileceğimiz, arabayı çektirebileceğimiz bir bağlama yöntemi var. İlla ki yaşayanlar vardır. Bağlamıştır iplerini, herhangi bir düğüm atmıştır ve o yükle beraber sıkışmıştır. Ama bu göstereceğim yöntemle iş biraz daha kolay oluyor. Birinciyi yukarıdan girdik. Tuttuk, çektik. İkinciyi yukarıdan girdik. Tuttuk, çektik. Şimdi 3 tane yan yana hat var değil mi? Şöyle hemen attık. Elimizi gözün içerisinden soktuk. Kuyruğu tuttuk. Diğer ipi de çektik. Bitti.
İşimiz bittikten sonra kuyruktan tuttuk. Bitti. Süper. En sık ihtiyaç duyacağımız şeylerden birisi ne olabilir? 2 tane ipimiz vardır. Biz bunları birbirine bağlayıp uzatmak istiyoruzdur. Ya da ipimiz kopmuştur ve bu ipi tekrardan o bağlantı noktasından tekrardan bağlamak istiyoruzdur. Bunlar için çok basit 3 tane yöntem göstereceğim. Aklınızda kalacaktır diye düşünüyorum. Camadanı bir yapalım hemen. Yapacağımız şey çok basit. Birleştireceğimiz ipleri birbirlerinin üzerine alıyoruz. Çarpı görüyoruz. Üstteki ip hemen bir sarmal yapıyor. Sonra tekrardan aynı şeyi yapıyoruz. Üstteki ip tekrardan bir sarmal yapıyor. Tak. Şu anda camadanı yaptık. Doğru olduğuna dair kanıt şudur. Camadanda şu pozisyonu görürüz. Şöyle içten gelen içe, dıştan gelen dışa görür. Olur da çok yük binerse, sıkışırsa da hemen aynı taraftaki kuyruk ve şu diğer ipi tutuyoruz. Terse doğru açıyoruz ve kurtarıyoruz. Hemen gelelim sancak bağına. Sancak bağı da oldukça kolaydır. Yine 2 ipimiz var. Bu 2 ipi birbirine bağlayacağız. Tuttuk. Bir göz oluşturduk bakın şöyle. Diğer ipimizi gözün içerisinden geçirdik. Parmağımızın üzerine attık. Bakın. Hemen şurada bir boşluk var değil mi? Hemen orayı değerlendiriyoruz. Kuyrukla giriş yaptık ve çektik. Camadana çok benzer. Farkındaysanız ama camadandan farklıdır. Açmak için de yük binerse de yapacağımız şey birbirine doğru şöyle itip kaymasını sağlamak ve açılması. Hadi bir de balıkçıyı göstereyim. Bu daha çok aksesuar olarak kullandığımız bilekliklerde, kolyelerde kullanılan asansör düğümü olarak da bilinir. Yapacağımız şey şu. 2 ucu hemen yerleştirdim. Birazcık pay bıraktım. Ve yapacağım şey şu. Parmağımı bu şekilde tuttum. Parmağımın üzerinde birinci turu attım. İkinci turu geriye doğru attım. Yine bir çapraz oluşturdum. Üçüncü turu yine geriye attım. Ve şuradaki oluşan boşluktan geçirdim. Bu birinci tarafımız. Döndüm. Simetrisini alıyorum. Parmağımı tuttum. Birinciyi attım. İkinciyi geriye doğru attım. Şurada bir çapraz oluştu. Döndüm. Şuradaki boşluğun içerisine tekrar giriş yaptım. Ve ne oldu? 2 tane birbirine bakan şöyle topuz gibi bir şey oldu değil mi? Bunu sıktığınızda balıkçı işlevini görüyordur. Şöyle yan yana gelen birbirine sıkan bir bağlama yöntemidir. Şöyle gevşetirsiniz. Böyle bağlarsınız. Hadi gelin şu manzaraya karşı bir hamak bağlayalım. Hamak bağlamak da oldukça basit. Çünkü bunu ben öğrencilerime anlattığım zaman eğitimlerde şöyle bir şey oluyor. Hocam bu kadar kolay mıydı ya diyorlar. Aslında gerçekten çok kolay. Çünkü aslında hamak bağlama yöntemini siz zaten videonun en başındaki düğümlerde gördünüz. Hiçbir farkı yok. İnanın bana. Şimdi göstereceğim. Hatırlayalım. İlk gösterdiğim düğüm neydi? Ters çevirdim. Kuyruğu içeriye doğru aldım. Ve ne yaptım? Bu sefer farklı olarak şunu yapıyorum. Sola çevirdim, sağa çevirdim. Sola çevirdim, sağa çevirdim ve yükün buraya binmesini sağladım. Şu an yük burada. Ben bunu diğer tarafa da aynı şekilde yaptığımda hamam kurulmuş olacak. Bir de bunun farklı yöntemini göstereyim. Bakın parmağınızı bu şekilde yerleştirin ipi. Şu parmaklarınızı kapatın. 2 parmağınıza şöyle bir dolama yapacaksınız. Şimdi parmaklarınızı üst tarafa çevirin. Kuyruğu böyle tutun ve alın. Şimdi bunu ileriye doğru itin. Sol, sağ. Sol, sağ. Bitti. Hoppa. Evet, bu kadar basit. Farkındaysanız bir düğme atmam 1,5 saniye falan sürüyor. Yani o kadar bile sürmüyor olabilir hatta. Yani çok basit işler aslında. Burada hayati güvenliğimiz söz konusu olmadığı takdirde, yani gidip biz buradan bir yaralı kurtarmayacaksak, gidip biz burada atıyorum çok yük vermeyeceksek bunları uygulayabiliriz çok rahat bir şekilde. Gerçekten işinizi görecektir ve bayağı iş çözüyor. Yani farkındaysanız öyle gözünüzde abartacak kadar iş yok. Ha, bu ne yapıyor? Bu düğümleri bilmeniz sizin ne faydanızı sağlayacak biliyor musunuz? Şöyle bir faydası var bu düğümleri bilmenizin. Her yere kör düğüm atıyoruz ya. Kör düğüm attıktan sonra çözmeye çalışıyoruz. İşimiz bitti, kampımız bitti. Bir de 1 saat ne yapıyoruz? Düğümlerle cebelleşiyoruz. Onun yerine ya da ne yapıyoruz? İpi kesiyoruz. Yani malzememizden oluyoruz. Böyle bir düğümde yapacağınız tek şey toparlanmak için tuttum, çektim. Tuttum, çektim. Bitti gitti. Bu kadar. Başta söylediğim kamyoncuyla yapabileceklerimiz demiştim ya.
Çadır gerdirmekten farklı yöntemleri de var. Onlardan birisi de hat germek. Son derece basit bir düğüm attık, çekiştirdik. Bu bizim hattımızın ne tarafı? A tarafı diyelim. Yani birinci tarafı. Biz buna bağladık. İpin orta noktasında bir tane halka oluşturuyoruz. Ki bu halka bizde ağaçtan dönsün. Nasıl kazıktan dönüyorduk? Ağaçtan dönsün. Birinci, ikinci turunu atalım ve çekiştirelim. Şu anda bu hattı sadece buraya gererek oldukça gergin bir hale getirebilirim. Biz bunun üstüne istersek çamaşırımızı asarız, istersek tarpımızı asarız, istersek ışıklarımızı asarız, mutfak gereçlerimizi asarız, eşyalarımızı asarız. Burada tamamen bize bağlı. Ama hat germek istiyorsak dediğim gibi kamyoncuyla çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İpimizin ucunda sabit bir ilmek yapıyoruz. Oynamayacak bir halka istiyoruz. Aslında çok ünlü bir ismi de var. İzbarço, yay bağı olarak da geçer. Çok basit, tak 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 yapabileceğiniz, birkaç denemede elinizin pratikleşeceği bir yöntem. Yay bağını gösteriyorum. Bakın, hemen şöyle bir sağdan sola halka yaptık. Halkayı aşağı doğru baktırdık. Şu fazla sallanan yer var ya, bunu gözün altından yukarıya doğru attık. Parmağımızın üzerine saldık. Şimdi bir ana gelen ipimiz var. Bir de kendi oluşturduğumuz kısım var. İkisinin ortasından ipimizin geri kalanını alıyoruz ve gözün içerisine yukarıdan aşağı giriyoruz. Şu ikisini tutup çektiğimizde yay bağı oluşmuş oluyor. Sabit bir ilmeğimiz var artık. Birazcık olsun düğümlere elimizi alıştırmak için temel seviye düğümleri geçtik. Bunun ikinci, üçüncü seviyesinde yaparız diye düşünüyorum zaten. Çünkü çok fazla düğüm var ve bu bağlama yöntemlerini ne kadar fazla arttırırsan, ne kadar fazla bilirsen alternatif yollarını da doğurtuyorsun kendin. Ulan bu vardı deyip kendin orada problem çözmeye durumuna giriyorsun. Herhangi bir acil durumda ya da bağlamaya ihtiyaç duyduğunda. Umarım sizlere aktarmak istediğim şeyleri doğru şekilde ifade edip size aktarabilmişimdir. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Doğayla kalın. Ayrıca abone olmuyorsun, abone ol.